Horokko manjor pire jalai, oma hoda, oma hoda. Gun gan tar nei. To Buddho hoide sanje manjor, mane detto tar hub lamba oi jebo. Ekkarai tar mane hon oi. Pire jalai, oma hoda, gun tar nei tar. Te sanje manjor, detto bole hub lamba oi jebo. Aro gom ole do tor ekku, ekku gom ole jai por. Hintu jala pora, bedi osuk, pire jala loi oma hoda sanye manjor hi? Hudu gun ta. Etto ta bari bole ye, lamba oi jebo, Buddho hoide. Bol porine ekkore oran. Theng larebar porane no. Te sanye manjor Ei hai pottano bole lamba. Ei dhormo gyan no ole, sot dhormo gyan mane no oleyo, ei songsar bhromon, hakke Brahma, hakke debota, hakke raja, hakke manuj, hakke norogot, hakke osur logot, hakke preto logot, hakke kinjok posu pokki. Iyan ye guri lamba guri tar mane ghorona obo, tar ghorona gani. Hono thum nei, hono sen nei tar. Ei je Buddho, ei hode de hi oi? জাগ্রত জনের হয় দীর্ঘ রাত্রি তার, ক্লান্ত জনেরও দীর্ঘ পথ তাহার। সদ্ধর্ম অনভিজ্ঞ হলেও যখন দীর্ঘ হয় তার সংসার ভ্রমণ। Tole so, pire jalai gun de moddhe maccho. Etto tara lamba bol puri gele, tarpore hi oran oye manjor, mo hai pottano tara lamba lamba. Bujhe bhagwan? Dhormo gyan no oleyo ei songsar bhromon tar bari lamba obo. Ei songsar bhromon ini ekko mane gun noi ini. Ei je dhormo gyan, sot dhormo gyan, hi age hine, ekka baj baj age hine. Tumi ecche siyong tulor, ecche dan goror, ecche siyong sil palor, ei punyoni mane goror. Ekdagi manje ini hitte bicche no gotton, ini hitte guri no gotton, ini hitte tarar ei sroddha no ejer. Tara olode mui, tara mane dhormo gyan nei. Manuj osuk ole hi jilebiyo tarar khide lagede hi. Mon khide oye, jilen khide oye, sonne oye. Te manje da burat burat ei gurat hado, tara hi? Susto manuj. E dhormo gyan no oye manjoro, ei je dan gorana, sini tara birokto lage. E silo hoda, sini birokto lage. Punno gorana, punno hoda, ini tara birokto lage. Te ei je gurinei je tomar ekkan dol punno ham, te debota boi, ikko debotai, Buddho sidu jenei, mane pujo gocche godi ai. কিবা দানে শক্তি বাড়ে, সুশ্রী হয় কি দানে? কিবা দানে লভে সুখ, চক্ষু জ্যোতি হয়, কি বস্তু দানে কিসে হয়? সর্বদাতা বল মোরে কিবা দানে। Debota ekko hoyecche. Buddho Bhogoban, more ekkena hotte doi gurinei hoi do na, hi dan loi bol shokti mane pebar oja, hi dan loi bol shokti pebar oja. Bolo iye lage de. Tui bol no thele hi guribe? Bol ekkan mane lage. E bol no thele boyo de no pare. Puri thele yo de sumne. Bol ekkan lage. Ei je hanye guri bol shokti obar oja. Hi dan loi? Dol aro jai. Ei dol jinissan sanghatik lagede oi. Ei je fan lode dolan jei lonne, mobile lode dolan lonne, haboran jei dolan jei lonne. Manuchchune yo je dolan jei tara madan. Dol no ole ar ole tara homo han, ar hi homo madan. Abar sere dol no lage, gom no lage. Ei je dolani. Sob somoi mane lage. Ei kidan noi. Mane donobar o jaya. Nirban no ole ei amar dolan sob somoi laibo de amar. Dol no ole ekkore ei se, jingani dhormo ni tar hono lam nei. Ana sare ini kappo dul noi. Tarpore ei je manje, iyen no mono duk pa, uyen no mono duk pa. Hi dan loi? E suk, e lab guribar ojai. Hi dan loi? Tarpore aro sokku jodi hi loi, maro ja. Te jara buro manje sona pani, sona pani sujot dol guri sudo bore paro. Gabur manje, onobotte manje ei je sok somoi, sok somoi iyen ode gorone. Te tara iye jiyani. Tara sokku jodi age de tara, te sen je hi loi, te sokku jodi hi obar oi jai. Aro iben dane iben oi, ubon dane ubon oi, hodokkani, hodokkani dan guri pare ar. Te ekkan dan loi hi loi, bekkani mane gora oi jai. Ekkan dan loi bek hi loi, mane bekkani, hon dan loi, bekkani mane gora jebo. Debota oi jebo. Te Buddho hoide de, "Onno dane shokti bare, susiho bostro dane, jan dane sugoda sokku jyoti hoi, dip dane siho sorbodata, je kore bihar dan, tar hoi omrito dan, je kore dhormo dan." Onno dane shokti bare, susiho bostro dane, jan dane sugoda sokku jyoti hoi, dip dane siho sorbodata, je kore bihar dan, tar hoi omrito dan, je kore dhormo dan. Ei je eto dan manjore je iye bhat habela. Ei je tumi amare pala jeni gollo, idu je bhante ragiyo. Tumi ek somoy sanghatik bol shokti pebar. Oi jebagoi. Bol shokti obar, amar oi jebagoi. Ei je bhante ore mane sibor dan degong ne, bana tumi jabo. Joto bhante, mane soto soto bhante agede, bekkunore dol dol sibor. Tarpore bujibar, mane habor, hoto hissu. Dol dol bostro dan. Tarpore ei je mane gari dan dedon, speed boat dan dedon, iyan jodi amare pet guri ani siyeno jan dan oye. Gari guri jadon tenga don suot, oi mui gari dan, je hodok bara, ei tenga dilo, 100 tenga, 50 tenga dilo suot, ei tomar jan dan obo. Ei je gari, tarpore boat, lati sati, ason, ini mane ei jan danor moddhe gonno oi. Se sere mane tenga thok, tenga thak no dok, goribo, ei je tara ekkan mane suge than tara. Ette tenga ode tenga suge than ne ai. Ei je mane jan danor darai, mane suge theba se jinissan oi jai. Ei je alo ujjol batti, mane dan dile, dan di gele, tara sokku juri gori, ei je ekkan jinis je tumi mane bihar dan dor, kutir dan dor, ini je goror, o mai ini bekkani mane gora jar. Aro jodi sari ajjo sotto gyan lab gurinei, sari ajjo sotto bekti guri palle, sini dhormo dan otte ai. Te ama idu dhormo dan, ei hono mote pora mora sumana mattun, o nang hor. Aro sari ajjo sotto gyan mane noi dia, sari ajjo sotto gyan lab guri garai. Puttu mane to puro sari ajjo sotto mote byapok bhabe bekti guri palle, manjore duro guri palle, bucchen manuccho jodi siloban guri palle, dan no thele manuccho jodi dani guri palle, bhabona no guri manuccho bhabona guri palle, Hena sini dhormo dan. Te ami ini, ama hoda lo hoibo manuj mod itton, hoibo manuj silogan odon, hoibo manuj dan dedon. Tabe ama ini no obo. Te doctor hare hoi? Daru deinei eto rugi gom gorar, eto rugi gom odon sibe doctor, ikkuyo gom guri no pare, sibe hi doctor? Ikkuyo gom guri no pare doctor. Age, iyan jinis ekkan mane tomar mane punno ai. Ei punno, ei punno darai tomar je bohut mane suge, se sobhaggo, hetu lab guribar tomar bekkunor oi gelo goi, tomar bekkunor subo mongol ok, ei hoda honei thum guri dilung. Sadhu.